Kahung lhun in chun, Pakai lhacha nung in eivet le, ati aja in aman jong ahin katahsan dungjui in, kana tahsan lou hi theng theng a. Amasa jong chu kahung in, ipi katia, ilou a kana gel jeh a chu kadam lou hin. Kan tahsan tah jeh in chun, hiche nilhah a pat san chun, khatvei taona bou eimanpi in chun ka ol pan tan ahi. Hichun kei jong, Pathen vang thil kidang tah kachunga abol in, Pakai lhacha teni amangcha ahi ti kicheh tah in kahin muchen kit in ahi. Hichun kei jong, jachatpi ima neilou, seiset, ipi ham houset, ipi thum jongle, thi ding hijongle, kadamna mun katin, kei jong kipah tah in kahin jom jin, tuni chan gei hin kahin jom in, tunin, Pakai lhacha teni Pathen anei hen jeh le, keiman Pathen kahin kimu jeh in, tunin, Pathen loupina ilah uva, akilang thei tan ahinla, avel in Pathen kathangvah.